ayaqhuba amaphulo okunqandwa umkhwa wokuhlukumezwa kwamanina kunye nabantwana apha kwiphondo leMpuma Koloni namhlanje size apha eCacadu nalapho sakho isiganeko sokubulelwa kwabantu abadala ingakumbi amanina nalapho ilali eZingqolweni kodwa ke ukusichubela banzi sinaye othethela isebe lophuhliso loluntu apha ephondweni ubusisiwe James Mandashe. Mandashe siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Ngamaphulo amanjena ngumyalezo uthini niwuthethayo? Oyena myalezo phambili kukuba i-communities must stand up and take a stand on gender-based violence and femicide, in particular violence against women and children. Ngoba urhulumente yedwa akazokwazi ukulwa umkhwa wokuxhatshazwa ngabantu, kodwa i-communities ukuba zingasebenzisana norhulumente ngoba ezi ziganeko zenzeka kakhulu apha abantu bahlala khona. Most often than not, sizi communities turn a blind eye side siqhele ba u-Abongile xa esele uyambetha umnkosikazi wakhe ibe into normal. We are trying to say it can't be normal. So thuke sele kusithwa ubani ubhubhile uhlatywe wabulawa kuba besisoloko sibukele singanqandi sizi communities sithi le ngumlo omawuthatyathwe nguye wonke umuntu working together with amapolisa uqinisekisa ukuba sisiphula nengcambu kwaye abaphuli mthetho don't find space in our communities. Ni kulonyaka mali ni budget imali ngange-40 million rand ukuze niqhube amaphulo okumila kunjena. Khawusicacisele nje qabaqaba kubana izomlwa njani lo mkhwa le mali. Silisebe sinenkolelo yokuba intswela-ngqesho is at the center of ukuxhatshazwa komama nokuba oomama banyamezela ukuxhatshazwa ngamadoda okanye abayeni babo. Sabekela bucala imali engake-14 million ukuqinisekisa uba sisusa indlala etafileni ngokuthi abantu baze nee-ideas bafomishe cooperatives apho bazawukwazi ukubeka into etafileni babe namaphulo okuqinisekisa uba bayakwazi ukondla bona neentsapho zabo khona ukuze bakwazi ukuthatha istand against lo mkhwa. Le Orange Day campaign ke yinto ye-UN Women nalapho kuthiwa qho nge-25 sikhuthaza uluntu uba lunxibe into e-orange nokuba yintoni na uphawu lokubonisa a bright future engenalo ukuxhatshazwa koomama nabantwana. Sikwathi unganxibi nje iskipa kodwa ngapha kokunxiba loo nto uyinxibile i-orange, take a stand, do the little that you can, whether kukunqanda kukunqanda itshomi yakho, ukunqanda enye indoda, ukuripota emapoliseni xa ubona umkhwa ungaqondakaliyo kwamakhelwane, kodwa take a stand against lo mkhwa. Siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Lowo ngubusisiwe James Mandashe nothethela isebe lophuhliso loluntu apha ephondweni esichubela banzi sizithathe izindambo sizibuyisele kuni eRhawutini.